Jojo lang-ik tha. En-e pute di en nangkoklo alam abangke. Athe an ahom kethe lo mati di. Anke en-e ta chokchedetlo. Athe hem adung si kedo pinak mati di. Lasi kopilo ma pulote jo ladak le lang-iklo. Lahelo jo ahormu abangke. Wala le kejang plong hedi. Jamborong asonsi janglunlo jo. Lake alang do apijo hedi. La hem adung la khiriki kangpulo pulote kelonglo ahormu abang he. Amatsi ahut pulote di light pakarlo pulote hem arlo anta nanglut-et titi. Amat la kaphere ajoine mati itum aphan en-elo padonang, amen nangpakar nang pu jal hedi seta upai avedetlo. Amatsi non abangke bang aphan hang ma hedi la pijo ke-en atum aphan hedi, anke latum si bang pijo nang-enpilo. Alang ke-ong thudetlang ma la ahom kerot thu ta hedi, tirpal along nang-iklo ta, ekdom arve kejang asonsi nang-iklolo jo. Tirpal abang jam-et jam-et si bilo he, mo alang pulo pulote ke-en longji aphan pu jalo. Amatsi jo lang-iklo. Do ladak hedi pijo ke-en adhup do. Mo nanglitum nangji pulote neli nangche-share pon-ikpo. Adhup hedi chek chek pin. Kada ejon jonni chek he seta hedi. Do mane chek chek pin pule pudam ta henonelo, bang pi dhup kailo hedi pijo abang nangklo-etlo. Anke adhok akereng do he. Anke la ahom abang en longchelo jo. Lainun alang ke-ong hedi ekdom sokbuk sokbuk. Lapen ako hadak paklang thu-ikpo. Ekdom ining arong meme ahom hedi. Seta alang abang asapso kakchelo ke-endun derchet ajalo he. Mane arve jangpik mati di. La chu alom si ke-en he, pijo ahom abangke. Lainun jo. Lake alang kedo abanglo ekdom ning karong hedi. Lasi non abangke neli ke kecho ponji pu jalo jo lainun. Aso ta do-olo hedi, apijo abang. Lapen alang kedo ahom ajat abang ta do-o. Lapen ako dolang hala kopine ake-et pu pu ya, a-et pu hedi, hala ke alang along bidun heno tha mane epok chokordetji pusi pu. Ma hala abangke extra si bilo, la abangke alang kedo-an abanglo jo. Kachithing thing hedi. Lapen apijo aso ta dolo, api ta dolo. La abangke hala pijo ahom en atum abang hedi. La aso ke narnu pidet non netum chopondetpo pu jal hedi. Amatsi non abangke karnu mane ke-u pilo hedi. Ne chinine lang lason bonai longle penang non helang first time. Apijo hedi ahom aphan si netum ke ejon jon si kangvai jalo hedi, osomar atum cherap cherap si. Mane pijo en atum abang nangthanlo lason kalilo, ahom pen mele updet noi, ahom ingjir-etpo anke apijo aso abang nangchonsoipo pu jal de, amat asonsi ke-u ponlo. Anke la abangke apijo tum ejat-el hedi, alang sor ejat-lo non abangke pe kelok pensi hedi. Ekdom pharni pharthom lapu bilo anke kesaki ponloklo jo. Lainun pure honey lo la abangke. Ekdom ning arong memelo, liter kethom bak do nelitum melong pon hedi. Mane alang kibu pen jat pen ke la-an dopo liter thom bak hedi. Anke jo lainun la aso dosoilo hedi ke lason ingjirje bon pu jalo hedi. Amat abangke candle le melong bikok le ingjirlo ta ason hedi, lasonlo hala ahom abang ta hedi ba ingjir-et aso si dosoilo jo. Lainun. Lahai ke sob pijo aso pen api pen lo hedi, mane api cheplang hoi atum ta dolo, pen aso ta dolo. Jo lahai lo mati di. Anke non abangke ako la abang ta kapangjir thupo pulo. Ahom thepik anlo ke mati di. Anke non abangke la kapangjir ponpo pulo, nangtum langdun-iknon. Jo, lahai ke aso side delo. Ahom hedi lasonsi hedi nangpajok toi jo. Lason ahom bhari bhari ahomsi hedi, bhari kerahi alongsi lasonsi jok ponlo. Anke la-an ahom kethe ta hedi ekdom candle ason ingjir-et si aso si dosoilo lake.